9. Argument. Comment la Trimouille et sire Arondel retrouvèrent leur maîtresse en Provence, et du cas étrange advenu dans la Sainte Baume. Deux chevaliers qui se sont bien battus, soit à cheval, soit à la noble escrime, avec le sabre ou de longs fers pointus, de pied en cap, tout couvert ou tout nu, ont l'un pour l'autre une secrète estime. Et chacun d'eux exalte les vertus et les grands coups de son digne adversaire, lorsque surtout il n'est plus en colère. Mais s'il advient, après ce beau conflit, quelque accident, quelque triste fortune, quelque misère à tous les deux commune, incontinent le malheur les unit. L'amitié naît de leur destin contraire, et deux héros persécutés sont frères. C'est ce qu'on vit dans le cas si cruel de la Trimouille et du triste Arondel. Cette Arondel reçut de la nature une âme altière, indifférente et dure, mais il sentit ses entrailles d'airain se ramollir pour le doux Poitevin. Et la Trimouille, en se laissant surprendre à ces beaux nœuds qui forment l'amitié, suivit son goût, car son cœur est né tendre. Que je me sens, dit-il, fortifié, mon cher ami, par votre courtoisie. Ma Dorothée, hélas, me fut ravie. Vous m'aiderez, au milieu des combats, à retrouver la trace de ses pas, à délivrer ce que mon cœur adore. J'affronterai les plus cruels trépas pour vous nantir de votre rose amour. Les deux amants, les deux nouveaux amis, partent ensemble et, sur un faux avis, marchent en hâte et tirent vers Livourne. Le ravisseur d'un autre côté tourne par un chemin justement opposé, tandis qu'ainsi le couple se fourvoie. Au scélérat rien ne fut plus aisé que d'enlever sa noble et riche proie. Il la conduit bientôt en sûreté dans un château des chemins écartés près de la mer, entre Rome et Gaète. Masure affreuse, exécrable retraite, où l'insolence et la rapacité, la gourmandise et la malpropreté, l'emportement de l'ivresse bruyante, les démêlés, les combats qu'elle enfante, la dégoûtante et sale impureté qui de l'amour éteint les tendres flammes, tous les excès des plus vilaines âmes font voir à l'œil ce qu'est le genre humain lorsqu'à lui-même il est livré sans frein. Du Créateur image si parfaite, or voilà donc comme vous êtes faite. En arrivant, le corsaire effronté se met à table et fait placer les belles, sans compliment chacun à son côté, mange, dévore et boit leur santé. Puis il leur dit: voyez, mesdemoiselles, qui de vous deux couche avec moi la nuit. Tout m'est égal, tout m'est bon, tout me duit. Poil blond, poil noir, anglaise, italienne, petite ou grande, infidèle ou chrétienne, il ne m'importe. Et buvons. À ces mots, la rougeur monte à l'aimable visage de Dorothée. Elle éclate en sanglots. Sur ses beaux yeux, il se forme un nuage qui tombe en pleurs sur ce nez fait autour, sur ce menton où l'on dit qu'à l'amour lui fuit un creux, la caressant un jour. Dans la tristesse, elle est ensevelie. Judith l'Anglaise, un moment recueillie, et regardant le corsaire inhumain,
d'un air de tête et d'un sourire hautain. Je veux, dit-elle, avoir ici la joie, sur le minuit de me voir votre proie, et l'on saura ce qu'avec un bandit peut une Anglaise alors qu'elle est au lit. À ce propos, le brave Martinguerre, d'un gros baiser la barbouille, il lui dit « J'aimais toujours les filles d'Angleterre. » Il la rebaisse, et puis vide un grand verre, en vide d'un autre, et mange, et boit, et rit, et chante, et jure, et sa main effrontée, sans nul égard se porte impudemment sur Rosamore, et puis sur Dorothée. Celle-ci pleure, et l'autre fièrement, sans s'y mouvoir, sans changer de visage, laisse tout faire au rude personnage. En fin de table, il sort en bégayant, le pied mal sûr, mais l'œil étincelant, avertissant d'un geste de corsaire qu'on soit fidèle au marché convenu. Et, rayonnant des présents de Bacchus, il se prépare au combat de Cythère. La Milanaise, avec des yeux confus, dit à l'Anglaise « Oserez-vous, ma chère, du scélérat consommer le désir? Mérite-t-il qu'une beauté si fière s'abaisse au point de donner du plaisir? Je prétends bien lui donner autre chose, dit Rosamore, on verra ce que j'ose. Je sais venger ma gloire et mes appas. Je suis fidèle au chevalier que j'aime. Sachez que Dieu, par sa bonté suprême, m'a fait présent de 2 robustes bras, et que Judith est mon nom de baptême. Daignez m'attendre en cet indigne lieu. Laissez-moi faire, et surtout prier Dieu. Puis elle part, et va la tête haute, se mettre au lit à côté de son hôte. La nuit couvrait d'un voile ténébreux les toits pourris de ce repaire affreux. Des malandrins, la grossière cohue, cuvaient son vin dans la grange étendue. Et Dorothée, en ces moments d'horreur, demeurait seule et se mourait de peur. Le boucanier, dans la grosse partie, par où l'on pense, était tout offusqué de la vapeur des raisins d'Italie. Moins à l'amour qu'au sommeil provoqué, il va pressant d'une main engourdie les fiers appâts dont son cœur est piqué. Et la Judith, prodiguant ses tendresses, l'enveloppait par de fausses caresses dans les filets que lui tendait la mort. Le dissolu, lassé d'un tel effort, bâille un moment, tourne la tête et dort. À son chevet pendait le cimeterre qui fit longtemps redouter Martinguerre. Notre Bretonne aussitôt le tira en évoquant Judith et Déborah, Jaël, Ahod et Simon nommé Pierre. Simon barjonne aux oreilles fatales qu'à surpasser l'héroïne s'apprête. Puis, empoignant les crins de l'animal de sa main gauche et soulevant la tête lourde et le front engourdi du mécréant qui ronfle appesanti, elle s'ajuste et sa droite élevée tranche le cou du brave débauché. De sang, de vin la couche est abreuvée. Le large tronc de son chef détaché rougit le front de la noble héroïne par 30 jets de liqueur purpurine. Notre Amazone alors saute du lit, portant en main cette tête sanglante, et va trouver sa compagne tremblante, qui dans ses bras tombe et s'évanouit. Puis, reprenant ses sens et son esprit, « Ah, juste Dieu, quelle femme vous êtes, quelle action, quel coup et quel danger! Où fuirons-nous si sur ces entrefaites quelqu'un s'éveille, on va nous égorger.
Parlez plus bas, répliqua Rosamore. Ma mission n'est pas finie encore. Prenez courage et marchez avec moi. L'autre reprit courage avec effroi. Leurs deux amants, errant toujours loin d'elle, couraient partout sans avoir rien trouvé. À Gênes, enfin l'un et l'autre arrivés, ayant par terre en vain cherché leur belle, s'en vont par mer, à la merci des flots, des deux objets qui troublent leur repos, aux quatre vents demander des nouvelles. Ces quatre vents les portent tour à tour, tantôt au bord de cet heureux séjour où des chrétiens, le Père apostolique, tient humblement les clés du paradis, tantôt au fond du golfe Adriatique, où le vieux doge l'épouse de Thétis, puis de vers Naples, au rivage fertile, où Saint-Nazaire est trop près de Virgile, ces dieux mutins, prompts, ailés et joufflus, qui ne sont plus les enfants d'Orithie. Sur le dos bleu des flots qu'ils ont émus, les font voguer à ces gouffres connus, où l'onde amère autrefois engloutie par la Charybde aujourd'hui ne l'est plus. Où de nos jours on ne peut plus entendre les hurlements des dogues de Scylla, où les géants écrasés sous l'Etna ne jettent plus la flamme avec la cendre. Tant l'univers avec le temps changea, le couple errant, non loin de Syracuse, va saluer la fontaine Aréthuse, qui dans son sein, tout couvert de roseaux, de son amant ne reçoit plus les eaux. Ils ont bientôt découvert le rivage, où florissaient Augustin et Carthage, ces jours affreux, dans nos jours infectés par les fureurs et la rapacité des musulmans, enfants de l'ignorance. Enfin le ciel conduit nos chevaliers au doux climat de la belle Provence. Là, sur les bords couronnés d'oliviers, on voit les tours de Marseille l'antique, beau monument d'un vieux peuple ionique. Noble cité, grecque et libre autrefois, tu n'as plus rien de ce double avantage. Il est plus beau de servir sous nos rois, c'est, comme on sait, un bienheureux partage. Mais tes confins possèdent un trésor, plus merveilleux, plus salutaire encore. Chacun connaît la belle Magdeleine, qui de son temps, ayant servi l'amour, servit le ciel étant sur le retour, et qui pleura sa vanité mondaine. Elle partit des rives du Jourdain pour s'en aller au pays de Provence, et se fait ça longtemps par pénitence, au fond d'un creux du roc de Maximin. Depuis ce temps, un baume tout divin parfume l'air quand ces lieux en respirent. Plus d'une fille et plus d'un pèlerin grimpe au rocher pour abjurer l'empire du Dieu d'amour qu'on nomme esprit malin. On tient qu'un jour la pénitente juive, prête à mourir, requit une faveur de Maximin, son pieux directeur. Obtenez-moi, si jamais il arrive, que sur mon roc une paire d'amants en rendez-vous viennent passer leur temps. Leur feu impur, tous les deux s'éteignent, qu'au même instant ils s'évitent, se craignent, et qu'une forte et vive aversion soit de leur cœur la seule passion. Ainsi parla la sainte aventurière. Son confesseur exauça sa prière. Depuis ce temps, ces lieux sanctifiés vous font haïr les gens que vous aimiez. Les paladins, ayant bien vu Marseille, son port, sa rade et toutes les merveilles dont les bourgeois rebattaient leurs oreilles, furent requis de visiter le roc, ce roc fameux, surnommé Sainte-Baume, tant célébré chez la gente porte-froc et dont l'odeur parfumait leur royaume.
Le beau Français y va par pitié, le fier Anglais par curiosité. En gravissant, ils virent près du dôme, sur les degrés dans ce roc pratiqué, des voyageurs à prier appliqués. Dans cette troupe étaient 2 voyageuses, l'une à genoux, main jointe, cou tendu, l'autre debout et des plus dédaigneuses. Oh, doux objets, moment inattendu, ils ont tous 2 reconnu leur maîtresse. Les voilà donc, pêcheurs et pêcheresses, dans ce parvis si funeste aux amours. En peu de mots, l'Anglaise leur raconte comment son bras, par le divin secours, sur Martin Guerre a su venger sa honte. Elle eut le soin, dans ce péril urgent, de se saisir d'une bourse assez ronde qu'avait le mort, attendu que l'argent est inutile aux gens de l'autre monde. Puis, franchissant, dans l'horreur de la nuit, les murs mal clos de cet affreux réduit, le sabre au poing, vers la prochaine rive, elle a conduit sa compagne craintive, elle a monté sur un léger esquif, et réveillant matelot, capitaine, en bien payant, le couple fugitif a navigué sur la mer de Tyrène. Enfin des vents le sort capricieux, ou bien le ciel qui fait tout pour le mieux, les met tous 4 aux pieds de Magdeleine. Ô grand miracle, ô vertu souveraine, à chaque mot que prononçait Judith, de son amant le grand cœur s'affadit. Ciel, quel dégoût, et bientôt quelle haine succède aux traits du plus charmant amour. Il est payé d'un semblable retour. C'est la Trimouille, à qui sa Dorothée parut longtemps plus belle que le jour, la trouve laide, imbécile, affectée, gauche, maussade, et lui tourne le dos. La belle en lui voyait le roi des sots, le détestait et détournait la vue. Et Magdeleine, au milieu d'une nuit, goûtait en paix la satisfaction d'avoir produit cette conversion. Mais Magdeleine, hélas, fut bien déçue, car elle obtint des seins du paradis, et tout amant venu dans son logis n'aimerait plus l'objet de ses faiblesses, tant qu'il serait dans ses rochers bénis. Mais dans ses vœux, la sainte avait omis de stipuler que les amants guéris ne prendraient pas de nouvelles maîtresses. Saint Maximin ne prévit point le cas, dont il advint que l'Anglaise infidèle au Poitevin tendit ses 2 bras, et qu'Arondel jouit des doux appâts de Dorothée et fut enchanté d'elle. L'abbé Trithème a même prétendu que Magdeleine, à ce troc imprévu, du haut des cieux s'était mise à sourire. On peut le croire et la justifier. La vertu plaît, mais malgré son empire, on a du goût pour son premier métier. Il arriva que les 4 parties de Sainte-Baume à peine étaient sorties, que le miracle alors n'opéra plus. Il n'a d'effet que dans l'auguste enceinte et dans le creux de cette roche sainte. Au bas du mont, la Trimouille confus d'avoir haï quelque temps Dorothée rendait justice à ses touchants attraits. Elle retrouva plus tendre que jamais, plus que jamais elle s'en vit fêter. Et Dorothée, en proie à sa douleur, par son amour expia son erreur entre les bras du héros qu'elle adore. Sire Arondel reprit sa Rosamore, dont le courroux fut bientôt désarmé. Chacun aima comme il avait aimé. Et je puis dire encore que Magdeleine, en les voyant, leur pardonna sans peine. Le dur Anglais, l'aimable Poitevin, ayant chacun leur héroïne en croupe, vers Orléans prirent leur droit chemin.
tous deux brûlant de rejoindre leurs troupes et de venger l'honneur de leur pays. Discrètement, généreux ennemis, ils voyageaient comme de vrais amis, sans désormais se faire de querelle, ni pour leur roi, ni même pour leur belle.